I feddwl bod fi wedi dod i Gaernarfon, da chi'n dawel iawn. Da chi fatha rhyw lygod bach tawel plant yn mynd yn dawel a bob dim. Ond gai ddiolch i chi. Gai ddiolch i chi am eich croeso. Gai ddeitha chi hefyd bod fi wedi edrych ymlaen yn fawr iawn i gael bod yma yng Nghaer Salem bore yma. Mae'n fraint bod efo chi. Ac mae wastad just mor felus carhannu gair Duw. Mae'n braf iawn cael bod yng Nghaer Salem hefyd achos dwi'n meddwl mae rwla tua 100 mlynedd i lenni yn y bedyddfaen yma y gafodd fy nain i'w bedyddio. Dwi'n meddwl, sa nain yn 114 lenni yn mis Gorffennaf, a dwi'n meddwl ddydd i ddeitha fi na 40 oedd hi'n cael ei bedyddio. Yn hyfryd, o dydy ddim rili'n hyfryd cerdded ar stryd llyn ar ôl y Sul, rili na di. Dychmod, mae lle'n bach o dymp, rili, dydy. Dychmod, gynnau hawl deud hynny. De? A dychmod, a ni'r atha taswn i'n meddwl, do, meddwl fi fy hun. Taswn i'n rhyw flash, mae Woolworths i cael. Gynnau dal token Woolworths adra. Dwi dal ddim wedi gallu wario fo. Ond mae'n braf iawn bod adra, achos dwi adra heddiw. Dwi adra heddiw yma. A mae'n braf iawn cael bod efo chi. Ac i ni gael bod yn ni'n hunan yng nghwmni'n gilydd hefyd. Wel, dychmod, mae Salm 23 yn salm, siŵr o fod bod geiriau Salm 23 yn cael ei ddeud fwy gyda fi na lot o eiriau cyffredin yn yn geiriadur ni ac yn beth i vocabulary? Geirfa, ia, na ni hwnna, diolch fawr. Dychmod, mae'n beth mae rwy'n yn ddeud, mae yna 10 weithiau am ball i ddwrnod y fyddai'n deud y Salm, achos mae yna'n gysur. Mae'n really handi i rywun menopausal hefyd, achos mae'n helpu chi fynd i gysgu. Achos da chi'n deitio wrth fynd i gysgu, a siŵr i chi, cyn i chi gyrraedd weddill fynyddia, da chi wedi cyrraedd rhyw fyd bach hyfryd iawn. Dychmod, mae popeth wedi cicio fewn yr herbal tea, yr lavender a bob dim, a da chi'n cysgu. Ynde? Ond mae'n mynd drwyddi hi hefyd, a weithiau dwi'n gallu mynd heibio y cymal cyntaf. Ac wrth baratoi bora yma, ac wrth ddod yn y car, do'n i'm yn gallu mynd heibio y cymal cyntaf. Ac wrth i ti hana arwain, a'r band, wrth i chi arwain, o'n i'n deitha chi, yr arglwydd yw fy Migael. Mae o eisiau bod yn fugail arna fi. Mae o eisiau wrth fod yn fugail, dychmod, nid rhywun sydd yn bod yn frwnt efo fi ydi o, ond mae o eisiau gofalu amdano fi. Mae o eisiau nyrchafu fi. A mae o eisiau fi fod yn saff. Mae o eisiau fi fod yn saff. Ac i fod yn saff, mae o yn gofalu amdano. Ac i fod yn saff, mae o'n dangos urddas ag ata fi. Ac i fod yn saff, mae o'n ynghyfleidio fi hefyd, yn ynhygio fi yn dyn. Da ni'n mynd i wisio gair coach o'r yn dre. Hygio da ni'n neud yn dre. Ynde? Dwi'n bod ti allan sydd yn deud cwtio. Ynde? Ond mae o'n hygio ni'n dyn. Mae o'n gafal yn dyn am danau. A dydy o'm syndod na di. Siŵr o fod na hon ydy y salm a'r darn siŵr o fod fwyaf, yr un o'r darna fwyaf cyffredin yn y Beibl i gyd. A sa chi'n mynd ar draws y byd i gyd, ydyn ni'n gweld bod hon yr salm hynny sydd wedi dod â cysur. Sa ni'n gallu mesur y cysur mae'r salm yma wedi bod ar hyd y canrifoedd i bobl yr arglwydd, a mae o tu hwnt. Yn wahanol iawn, dychmod, yn fama, a dwi'n mynd i fod yn dangos sleids yn y man, yma
Dafydd yn siarad yn bersonol iawn am yr arglwydd, achos mae o'n hawlio, mae'r arglwydd yw ei fugail o. A'r cwestiwn sydd gynnau rili, a dyna dwi eisiau gofyn i ni heddiw yma di, ond pam? A pam bod ni yma bore yma? Yn yn amgylchiadau ni, yn yn llawenydd ni, yn yn tristwch ni, yn yn galar ni, yn yn gorfoledd ni, yn gallu deud, mae yr arglwydd yw fy migail i. Fyswn i'n gallu deud, ydy, ein bigail ni, dy figail di. Dwi'n mynd drwy rhediad y ferf yma. Wow, si yw wrando yn Syr Rhyw, dallwch. Wel, dim ond yn Cymraeg, dim lot o beth eraill, chwaith. Ond, sy'n ni'n mynd drwy'r rhediad y ferf, fy migail i, dy figail di, ei figail o, ei bigail hi, yn bigail ni, ei bigail nhw. Wel, dydy o'n bigail nhw, achos mae'n bigail ni, a mae o'n y lluosog y fanna. Achos yn aml iawn, dych chmod, a dwi am mynd i'r pwynt cyntaf sgai. Yn gyntaf, y mae o yn fy adnabod i. Mae o yn fy adnabod i. A gyda llaw, dwi dyr ei llun, achos da chi'n gofyn, dydach, am be di hanes yr wires fach, o dyma hi, Mari. Mae dipyn bach o hwligan ydy gwirtha chi. Dych chmod? Mae hi, o'n i'n ôl i o'r nursery ac oedden nhw'n dweud, sut ddwrnod mae di gadi di bita i bwyd? Do. Di bob dim yn iawn, well, na, I'm quite, nwch chi seinio fa yma. Be mae di wneud? Di brathu rhywun? Na, just gratio rhywun. Dych chmod? A dych chmod, no. Ond pam dych chi'n ôl hi, mae hi ridi breichio ar led, ac mynd, a mae gweld plentyn yn dysgu adnabod chi fel nain a taid yn beth anhygoel. A mae o'n dod â ffasiwn lawenydd i chi. I rei honna chi sgyn y fraint yna, dwi'n gweld Nerys yn odio am yma. Dych chmod, maen nhw'n adnabod chi. Ac ydych chi'n bob dim iddyn nhw. A'r gêm fach na, weithiau fyddai jyst ar FaceTime, a mae Hyw yn dod, a mae Hyw yn mynd, hei, a Mari'n mynd, fel hyn. A ti'n meddwl, sa'n byd mor ffynnu a hynny na chdi? De? Yn fadnabod i. A'r temtasiwn yng nghyfnod Dafydd yn anffodus oedd siarad am ein Duw. Gwrando o Israel am yr arglwydd ein Duw yn arglwydd. Dyna sy'n deud yn Deuteronomion. Gan anghofio fod Duw Israel yn ddiw i'r unigolyn hefyd. Oedd hwnna'n oedd hynny'n digwydd yn aml iawn bod meddwl mae Duw y genedl. Mae'n Duw ni felly. A nad oedd gennau ddim y gwaith yna i wneud dros fi fy hun. Y gwir amdani di ffaith fod fy nain ni wedi cyffesu ffechoda, wedi cael ei bedyddio yma, yn y bedyddyfain yma, gan mlynedd yn ôl. Di hynny'n deud dim byd am yn ffydd i yna chdi. Dydy'r ffaith fod yngwr i'n weinidog ddim yn deud dim byd am yn ffydd i. Mae rhaid i fi adnabod yr arglwydd fel fy migail drosta fi fy hun. Drosta fi fy hun. A dwi'n gallu gwneud hynny am i fod o yn fadnabod i. Dwi'n ymddihiro i Sylvia bod fi dros y siop yn bob man. Dwi'n cweith wedi dod i'n sgript eto, ond ti wedi gael o dod, Sylvia, menyn dda beth. Dwi'n nabod Sylvia hefyd, eich mod. Bobl wein, da ni'n dall yn gilydd yn iawn. Yes, bobl wein. Mae groesau unrhyw un arall rei cheer, bob tro dwi'n deud y gair wain fawr hefyd, de. Ond na'i'n deud wain fawr, dych o wein dydau beth fynnag. A dych mod, da ni'n gweld wedyn, pam da ni'n dod i'r Testament Newydd, a dwi jyst eisiau darllen chydig bach o Lyc 15 yn fama. A da ni'n gweld felly, yn y ddafad golledig, bod y bugail da yn nabod pob un o'i ddiadell. Pwy bynnag ydy hi. A da ni'n gweld hefyd y ddamad golledig, da ni'n gweld fel mae'r arglwydd yn gadael y 99 mwyn chwilio am yr un. Mae ei ofal fel bugail mor fawr ohono ni. Dychmygwch, dwi'n darllen rwan o Lyc.
Dychmygwch fod gan un ohonoch chi 100 o ddefaid, a bob un ohonyn nhw wedi mynd ar goll. Ond i fyddai'n galw y 99 ar y tir agored ac yn mynd i chwilio am y ddafad aeth ar goll, nes dod o hyd iddi. A phan mae'n dod o hyd iddi, mae o mor llawen. Mae'n ei chodi ar ei sgwyddau ac yn mynd adra. Wedyn, mae'n galw ei ffrindiau gymdogion draw ac yn dweud wrthyn, dewch i ddathlu, dwi wedi dod o hyd i'r ddafad oedd wedi mynd ar goll. Wir i chi, dyna sut mae hi'n y nefoedd. Mae mwy o ddathlu am fod un pechadur wedi troi at Dduw, nag am 99 o bobl sy'n meddwl ei bod nhw'n iawn a ddim angen newid. Dafydd felly yn defnyddio'r trosiad bugail i ddisgrifio Duw. Nid dim ond enw neu dynodiad am yr arglwydd, ond perthynas rhwng y Duw byw a'i gyfamod efo'i blant. A nid jest gofalu. Dach yr dywediad na? A dach chi'n glwad o pan mae bobl eisiau bod yn bolsi fel arfall. I have a duty of care. Oh, get over yourself. Actually, dwi isio gofalu. Dwi ddim just eisiau ticio'r bocs. Dwi isio gofalu. Dwi isio dangos urddas. Nid duty of care. O gwbl. Ond yr arglwydd isio gofalu amdana ni. Pam? Am ei fod o'n yn caru ni'n angerddol. Ac wrth gwrs, mae wedi dangos maint aruthrol i gariad drwy roi ei fab i farw drosto ni. Dyna faint mae o'n yn caru ni. Ail bwynt. Mae o hefyd yn darparu ar fy nghyfar i. Dych chi, pwy sy'n gwybod lle mae'r llun yma? Dilo fyny. Wyddfa? Mae hwnna'n ges arbennig. Sa'ch ti'n troi rownd, ti'n sbio ffordd na, ond sa'ch ti'n troi rownd, sa'ch ti'n gweld yr wyddfa. Da iawn chdi. So be da chi'n gweld na, ci? Moel eilio, dio. A deud y gwir, moel eilio, moel gron. Wedi dod lawr o moel gron yn edrych. So mae gennych chi moel eilio, moel gron, moel goch. Neu fel arall rownd. Moel eilio, moel gron, moel goch. Moel cynghorion, wyddfa. So moelydd yr wyddfa. A fel da chi'n dod lawr, so os da chi bod fyny, chi fod yn ofalus, de? Achos mae'n gallu bod yn dodgy fyny fanna weithiau. Cofiwch chi, fel oedd nhw'n deitha ni'n blant yn wein. Cofiwch, da chi ddim i fynd bellach na pen y foel. Cerwch chi fyny a dwch lawr yr un ffordd. Bwysig wrando. Eisiau bod yn ofalus go iawn yma yma. Moel eilio, moel gron. A da chi'n dod lawr o foel gron. Gnwch chi siŵr bod chi'n aros ar y moelydd a bod chi'n mynd dros foel goch. A da chi'n isio, achos mae'n rili fyny, mae'n serth. Da chi rili ddim isio dringo fyny hwnna. Ond pe bai chi yn ei camgymeriad a mae yna lwybr defaid yn troi i'r chwith. Wan ta, da chi ddim isio mynd lawr ffordd na, achos da chi'n dod i cwm deithwch. Rwy'n di bod yn cwm deithwch rioed? Da chi ddim... Ti wedi bod yn cwm deithwch? Diolch yn le neis na di? Ti di bynnu, yndi, mae'n di bynnu. Ti'n gorfod bod yn ofalus iawn lle ti'n rhaid y draed, dwyt. Achos mae yna afon yna. Dych chi'n enw'r afon? Mae'n heiddi henw gyda llaw. Afon Hwch. Afon Hwch. Mae hi rhwng y Grug, yr Brwyn. Mae hi'n gyflym, mae'n droellog, a mae'n ofnadwy o ddofn. Dych chi'n gorfod gwrando allan am dyn. Dych chi'n ffordd eich gerdd, dych chi yrni hi. Dych chi'n gorfod bod yn andros o ofalus. Rwan ta, pan bod fi'n sôn am cwm deithwch? Wel, yn syml iawn, ydyn ni yn gweld fama mae'r arglwydd yn darparu
ar yng nghyfar i? Gyda llaw, ydych chi rioed gweld dafad yn siarad? Ydych chi wedi? Wel, dwi heb. Na, dydy defaid ddim yn gallu siarad. Ac felly, dyn nhw ddim yn gallu deud be ydyw anghenion nhw. Dyn nhw'n gallu deud, wel, ydych chi'n be, mae gennau boen yn y mol, neu mae gennau hyn llallag arall, neu dwi'n gwybod, neu dwi ar fin. Mae'n meddwl am yn rhieni yng nghyfraith, creduriad bach. Mae rhyw bythefnos, fydden nhw'n ganol defaid a gwyn. Ac mi fydden nhw ratha, tason nhw newi gael twins eto. Fydden nhw ar effro drwy nos, achos, dydy'r ddafod ddim yn gallu deud dwi ar fi'n cael. So, mae gymaint haws, fysa? Os ydych chi'n gallu cael, fel ydych chi'n gwybod, o'n i'n gwybod pryd o'n i ar fi'n geni. A oedd pawb arall gwybod pryd o'n i ar fi'n geni hefyd, yn enwedig ciwdrian. Ond dydy'r ddafod ddim rili'n gallu deud, wedyn mae mam yng nghyfraith yn meddwl, pryd ydw i? Dyna ni, ddim yn gallu siarad. Gwna i mi orwedd mewn porfeidd breision, a'n tywys ger llaw dyfroedd tawel. Mae'r arglwydd o fod yn darparu ar yng nghyfer i. Mae eisiau ni fod wrth y dyfroedd tawel. Diolch eisiau ni fod yn y cwm deithwch yna. Diolch eisiau ni fod mewn lle o berig. Diolch eisiau ni fod yn meddwl lle dwi'n reid yn rhaid pa ffordd ydw i'n mynd. I'w fwriad o ydy'n harwain ni wrth y dyfroedd tawel. Mae o am yn harwain ni i borfeidd gwelltog at ddyfroedd tawel. Mae'r arglwydd yn gofalu am yng holl anghenion ni. A gyda ni'n gyfarwydd iawn o'r darn yn y bregath ar y mynydd sydd yn dweud felly bod yr arglwydd yn darparu gofal a phryder sy'n misio ni. Peidiwch â poeni am be i wisgo, peidiwch â poeni am beth yw yfed, beth yw fwyta. Achos os ydy o'n gallu, gwneud lili'r maes mor hardd, gymaint fwy yn ei thofalu amdano ni. Dwi'n symud ymlaen achos dwi'n ymwybodol bod fi'n mynd on dipyn bach, so mae o'n darparu ar fy nghyfer i. A'r trydydd pwynt ydy y mae o yn fy adfer i. Mae hwnna'n bwerus, dydi. Mae o'n yn fy adfer i. Da ni'n gweld yn Genesis 3. Syth, mae Duw wedi creu popeth ac roedd popeth yn dda. Mae wedi rhoi patrwm i ni. Mae'n gosod adda ac Efa yn yr ardd. Dim yn cymryd yn hir i adda ac Efa bod eisiau bod yn ddiwia bach eu hunan. A mae'r arglwydd yn cael ei siomi. Da ni'n gweld, just yn Genesis 6, reit ar y dechrau, da ni'n gweld yn hanes Noa, fod popeth yn ddrwg. Fod popeth wedi mynd yn bell, bod ni wedi crwydro. A da ni'n gweld hefyd yn bywyda'n hunan, yn bod ni'na'n crwydro. Yn bod ni'na yn syrthio yn fyr. Da ni hefyd yn gwybod beth di canlyniad pechod. Da ni'n gwybod mae canlyniad pechod ydy marwolaeth. Ac ydyn ni'n gweld mae bwriad Iesu ydy dod o popeth yn iawn. Mae Iesu wedi dod fel yr ail adda mwyn yn gwneud ni yn iawn ger bron y tad. Mwyn i ni fedru dod ger ei fron. Mwyn yn pontio ni drachefn. Pan mae'n meddwl am adfer, y gair ddoth i fi oedd trwsio. Bod ni'n i drwsio fo. Wan ta, mae gennau wr clymsi pan mae'n dod i dynnu yr llestri allan o'r dishwasher. Dwi'n cwyno. Dwi ddim yn cwyno, achos dwi'n mor falch na fo sy'n neud y job yna. Ond mae yna sawl myg efo chip, a sy'n ball i blat hefyd.
Ynde? Ond pan mae yna rhywbeth yn torri go iawn, a dwi di ddalog i'r heddiw yma, pan mae yna rhywbeth di malu go iawn acw, mae o'n ddistaw bach, yn ôl y super glue. A mae o yn reid clust y jwg yn ôl. Neu mi'n eitho reid, dychmod, be arall dwi wedi gweld o di drwsio. O fframia llunia. Pam bo hi'n i malu'n tu ni? Mae'n ein di malu'n os Wener yn tu ni. Robin nath hynny, ond dyna ni. Ynde? Yn trwsio fo. A dwi'n am yn hir iawn. Dwi'n callach. Tan dwi'n meddwl, hold on. Hold on. Mae clust y jog yma di torri. Pwy nath hyn? De? Wel, de? Mae o'n cyfadda. Ond pa mae'r arglwydd yn fader, y mae ef yn fy adfywio. Y mae o yn dod â ni nôl. Mae o'n dod â ni nôl i le hyfryd ger bron y tad. Y mae o yn fy adfer i. Y mae o'n yn trwsio ni. Mae o'n yn mendio ni. A da ni yn gwybod hefyd bod yna bethau yn y byd yma, da ni'n gallu wneud, da ni angen yn trwsio honyn nhw. Mae yna bethau yna sy'n ni byth yn dychmygu mynd drwyddyn nhw. Ond be bynnag ydy'r trwsio sy'n angen, y mae'r arglwydd yn abal i wneud hynny. A pan mae'r ddafad yn disgyn ar ei chefn, yn wahanol i gi neu cath neu be bynnag, dydy dafad sy'n ar ei chefn methu dod yn ôl ar ei thraed yn aml iawn. Mae'n jyst yn, dychmod, mae'n chwythig iawn. Mae angen yn ôl, ynddi? A mae mewn peryg. Mae mewn peryg difrifol. Mae mewn peryg fod na fran yn dod, yn pigo i llygu, di lot o bethau eraill afiach sy'n gallu digwydd i ddefaid. Mae mewn peryg o lwgu. Mae mewn peryg o fygu. Mae mewn peryg o bob fath o nifeiliad yn dod ar ei thrawsion. Gwaith y bugail ydy darganfod pwy sydd ar ei gefn neu ar ei chefn ac angen dod yn ôl. A da ni'na hefyd yn brifo, yn angen am adferiad. Ydyn ni'n gallu bod yn styfnig, ond mae'r arglwydd ydy'r un fel bugail sy'n dod i'n troi ni yn ôl. Dwi'n cofio am y tro cyntaf, pan, dychmod, o'n i'm yn dallu'n byd na, dychmod, yn dallu'n byd am ffarmio. Dwi'n cofio pam ddaru Hiw a fi ddechrau canlyn, dwi'n cofio Hiw'n gweld dafad mewn cae ar ei chefn, ac yn mynd ac yn gafal ni, fwyaf sydyn, fwyaf dilol, pwm, yn ôl. Ac o'n i'n meddwl, pam bod chdi wedi gwneud hynna? Wel, dwi ddim yn gallu gwneud hynna i hunan. Sa i di darfod amdani hi. A'i gweld ti'n gallu bod yn rhydd eto. Dyna sut mae'r arglwydd yn yn adfer ni'na hefyd. Ydyn ni'n gadael iddo fo yn rhoi ni'n ôl ar yn traed. Yn bedwerydd, mae o yn harwain ni. Mae o'n yn harwain hi, fe'n harwain, nid jyst i rwla, ond ar hyd llwybrau cyfiawnder. Mae o'n yn arwain ni ar y ffordd sydd yn iawn. Dyna mae cyfiawnder yn golygu ydy pan mae bob dim yn iawn, pan mae bob dim fel mae o i fod. Da ni isio byd cyfiawn. Ydyn ni isio eglwys gyfiawn. Y mae o yn abal i ddod â ni i le sy'n iawn. A mae'r arglwydd hefyd yn gwybod am y llefydd gorau i bori. Y mae o'n gwybod. Y mae o am i ni fynd ar y lle sydd yn arwain ni ac yn gywir. Dyna pam bod dod ar fora Sul yma i Salm, bod dod i'ch astudiaeth feiblaidd, bod dod i'ch grŵp tŷ, bod mynd i llanw, bod dod i'r pethau yma, bod ni'n cael yn harwain i fod ar y lle cywir. Dyna sut ydych chi? Dyna sut dylech golach chi ddisgleirio mwyn i bobl foli'ch tad ar y nefoedd
Sori, dwi'n gallu gweld. Dwi'n smalio bod fi'n angen sbectol. Dwi'n desperate angen sbectol. Dyna sut dylach golach i ddisgleirio mwyn i bobl foli'ch tad yn y nefoedd wrth weld y pethau da ydych chi yn ei gwneud. Fel eglwys, yma gyda ni gyfrifoldeb i arwain. Mewn fraint yn dydi. I gael arwain. Gallu bod yn scary, byddi? Dri, maen nhw'n sbio na ni chi. Dri, maen nhw'n sbio. Bobl dre'n sbio ar Gweno. Deud, be neith Gweno fa yma wan? Be neith Gweno? A mae'r arglwydd yn llawenhau. Ar ei arweiniad hi. Yn llawenhau ar ei geirio anogaeth hi. Achos i bod hi'n nabod i bugail. Ac yn bumed, mae'r arglwydd yn fy amddiffyn ni, i mi gerdded drwy ddyffryn tywyll di, y mod i weithio yn landio'n cwmdeithwch, i mi gerdded trwy ddyffryn tywyll di. Nid ofnaf unrhyw niwed oherwydd yr wy ti gyda mi. Ath wialen, ath ffon yn fy nghysuro. Mae'n anodd deud hynna heddiw yma, dydi? Dydi? Dwi'n cael un anodd deitha chi. Ond dyna di'r reality. I mi gerdded drwy ddyffryn tywyll di. Nid ofnaf niwed. Oherwydd yr wy ti gyda mi. Be bynnag dyn ni wynebu, mae'r arglwydd efo ni. Dio ddim yn deitha ni, pan mi dyn yn ili ni, fe ddim rhaid i ti fynd drwy'r dyffryn tywyll di yna. A da ni'n gorau mynd drwy'r dyffryn tywyll di. A maen nhw'n amseroedd anodd blin a chalad. Maen nhw'n boenus. Maen nhw'n unig. Ond mae Duw yn addo i aros gyda ni a'n cynnal ni ar amseroedd anodd yma. Ac mae o'n dyrchafu ni i ryw le ac yn rhoi heddwch i ni na fedar y byd byth i reid i ni. Heddwch dofn tangnefedd. Dych yr hedd na wyr y byd amdano, mae o'n rhoi hwnnw i ni. A mae o eisiau reid hwnnw i ni. Ac yna, dwi'n bron a cyrraedd y diwedd. Y mae o'n fy nghysuro fi. A thwialen a ffon yn fy nghysuro. Wan ta, dwi wastad wedi meddwl am wialen, de? Dwi'n meddwl am ryw fath o gansan, a deud y gwir. Mae gennyn nhw meddwl, pam ni'r ysgol? Dim lot yn ôl, actually, blynyddoedd, degawda yn ôl. O dal sôn am gansan? Lycha fi, horrible. Ynda? Hynna'n wrong, actually, doedd. Dwi falch bod nhw wedi gweld bod hynny'n wrong. Ynda? Ond y wialen a ffon yn fy nghysuro. O, dwi'n di ddilyn y not swan, achos dwi eisiau cael hyn yn iawn, achos dwi'n anghofio. Yr un peth yn ôl y sôn oedd y wialen a'r ffon. Ac oedden nhw'n cael ei defnyddio i ddychryn anifeiliad eraill sy'n dychryn y ddafad. So, dechmod, yr anifeiliad gwylltion yna, bod nhw yna i hel nhw i ffwr. Ond hefyd, yma'r ddolen, gennau ambarel, lawr o fanna, mae'n scary ambarel, di gwir, a mae'n fatha, dechmod, dolen a ni. A mae'r ddolen yna hefyd i gymell y ddafad i ddod yn ôl at y ddiadell o ddefaid, ond i ddod yn ôl at y bugail. A hefyd, pe bai fi yn defnyddio'r ddolen yna, dach chi'n fatha typical ffon bugail, da chi'n defnyddio mwyn cael gweld y ddafad yn es, mwyn i chi gael speculatio'r ddafad, mwyn i chi gael gweld,
Faint o ddannad sgyn hon ar ôl yn ei ffen? So ball yn bod yn ni. A mae o'n cael ei ddefnyddio mwyn edrych yna ni ac mwyn i weld nad oes na ddim man. Mae hefyd yna i gyfri'r defaid. Mae yna sôn drwy'r amser yn yr Hen Testament am fod o dan y wialen mwyn cael dod o hyd i'r ddafad sy'n ar goll. Felly mae'r wialen a'r ffon yn cysuro y ddafad. Mae o'n helpu y ddafad. Ac mae o'na hefyd, mae'r wialen a'r ffon yna i helpu yn bywyd ysbrydol a'n bywyd defosiynol nina hefyd. Yn bywyd defosiynol ni i ddod â ni nôl. Da chmod, da ni gyd yn gallu mynd fel hyn ran yn bywyd defosiynol. Dwi'n mynd drwy Joshua ar hyn o bryd. A dwi'n stryglo, mam bach dwi'n stryglo. Dwi'n rili'n stryglo. A dwi'n deud wrth Huw, dwi'n stryglo Huw. Neu dwi'n gwybod ti wedi deitha fi, ond dwi'n mynd i ddal ati. Mi ddidodd fi jyst cyn dolyg. Nan, jyst dos drwy'r advent, ro brec i chdi dy hun. Da ni'n stryglo weithiau dydyn? Da ni'n stryglo. Da chmod, hyd yn oed arweinwyr, da ni'n stryglo. Ond o fod yn darllan, yn dweud, dwi'n stryglo, dwi'n cael ein byd allan o hyn. A wedyn dwi'n deud rhywbeth, a mae Huw'n deud, Nan, dal arni ti wrth gwrs dy fod ti'n cael rhywbeth. Mae beth ti ddeitha fi'n deud dy fod ti. Ac felly yn bod ni yn gweld ac yn gadael i'r wialen a'r ffon yna, bod ni'n gadael i'r arglwydd dod dynnu ni nes at y fo'i hun. Da ni mond yn gallu gwneud hynny drwy fod yn ei airo, drwy fod mewn cymdeithas a drwy fod mewn gweddi. Mae o isio yn cysuro ni. Ac mae'r wialen hefyd yna i helpu wrth sefyll temtasiwn. Mae hi yna i'n harbed ni rhag gwneud y dewisiadau anghywir. Y mae dy eiriad i yn lamp i'n traed ac yn goleuo fy llwybr. Rwan ta, dwi'n mynd i fynd syth ymlaen i'r pwynt ola. Y mae'r arglwydd yn fy nyrchafu. Yr wyt yn arlwyo bwrdd o'n blaen yng ngwydd fy ngelynion. Yr wyt yn eneinio fy mhen a golew. Y mae fy nghwpan yn llawn. Yn sicr bydd Daioni a Thrigaredd yn fy nilyn bob dydd yn bywyd. A bydda fy'n byw yn hir arglwydd weddill fy nyddia. Hyd yn oed yng nghanol stormydd bywyd, neu yngwydd fy ngwrthwynebwyr, mae'r arglwydd yn aros yn ffyddlon. Ac wy'r un arfer doedd eneinio penna efo olew, gan ychwanegu persawr iddo fo, bach o sent yno fo. Ac mae'r ffiol yn cyfeirio at garreg sydd wedi ei naddu, sy'n gallu dal galwyn o ddŵr, ac yn fama y fydda'r defaid yn dod i yfed. Felly mae o'n golygu fod gen i lawer iawn mwy na fyddai byth mwy angen. Ydych chi'n credu hynny heddiw yma? Bod yr arglwydd yn darparu fi, pan ydych chi'n meddwl bod eich cwpan chi'n llawn. Mae fel tasach chi yn rhoi eich cwpan o dan reiadr. A da ni'n gwybod, a mae o yn gorlifo. Mae o'n overflowio. Yn dydi? Pe ba ni'n neud hynny? A dyna sy'n digwydd yn fama. Y mae o'n yn yrchafu fi. A mae o'n rhoi i fi llawer iawn fwy, sicr, mae'n rhoi llawer iawn fwy neu fi na dwi'n heiddi, ond mae o actually yn rhoi llawer iawn fwy i fi na dwi angen hyd yn oed. Dyna faint i fenditho i fi.
Ydyn ni'n gweld hefyd, Dafydd yn fama, da ni'n gweld o hefyd yn Samuel ac yn Brenhinoedd, a da ni'n gweld o yn batrwm o frenin o'r Brenhinoedd fi, achos mae'r cyfnod yna dydy yn mind-boggling hefyd yn dydy. A da ni'n gweld, dim bod fi eisiau mynd i fewn i'r stori yna, da ni'n gweld fel maen nhw'n crefu, please, maen nhw'n gofyn i Samuel, please, gwn i frenin. Wel, actually, na, yr arglwydd ydych brenin chi, please, da ni eisiau brenin. Da ni fel cenedl etholedig eisiau brenin. Oce, ta, da ni'n jyst yn gweld, Saul yn dod, da ni'n gweld Dafydd wedyn fel patrwm eitha, da chmod, y gorau fedrwch chi fod, ni'n gweld i bechod o hefyd. Ond, ydyn ni'n gweld nad ydy o ddim yn dial ar ei o'i wrthwynebwyr yn wahanol iawn i'w raglennydd Saul, achos mae o'n credu mae Dduw yn unig yr oedd y frwydr yn perthyn. Ac ym mhob peth, y mae o'n disgwyl ar yr arglwydd. Y mae o yn yr chafu fi. Dyma dingweddi fi dros da chi heddiw yma. Dyma dingweddi fi dros Ruth a'r plant a'r teulu. Dyma dingweddi fi dros da chi ym mha bynnag amgylchiadau anodd da chi'n mynd drwyddyn nhw. Ydy y gnewch chi adal i'r arglwydd eich dyrchafu chi. Ynewch chi adal i'r arglwydd wneud hynny. Y mae o'n arlwyo bwrdd o'n blaen ni. Ia, yn gelynio ni ydy pethau ofnadwy sy'n dod ar yn traws ni. A newch chi roi eich hunan yn y lle lle mae'ch cwpan chi'n llawn. Ac fydd pob dim arall, be bynnag mor frwnt ag y byddo fydd yn dod i chi ac i fi. Y fydd pob dim arall yn syrthio i'w le ac y byddai i'n cael parhau i fyw yn hi yr arglwydd weddill fynyddia. Yr arglwydd ydy yr alffa a'r omega. Does na ddim dechrau. Does na ddim diwedd. A da ni'n diolch bod yr arglwydd yn fugail. Ydy mae'r arglwydd yn fugail i ti. Ond dwi'n diolch bod yr arglwydd yn fugail i fi bore yma. Dwi'n mynd i ofyn i'r band ddod ymlaen os gwelwch yn dda. Dwi'n mynd i gael gair bach o weddi. Dwi'n mynd i fod yn dawel cyn i ni ganu i orffen. Dwch ni blygu pen. Dwch ni fod yn dawel. Arglwydd dad graslon. Da ni'n diolch i ti yn bod ni'n cael dy alw di'n fugail i fi. A bod pob dim gweitha anhegwch, gweitha pechod y byd, gweitha'n poen, bod popeth yn ddiogel yn dy ddwylo di. Yn diolch i ti, dy fod ti wedi arlwyo bwrdd o'n blaen ni. Dy fod ti wedi eneinio fy mhen i a golew, ac fod y ffiol hwnnw yn llawn. Na dydio byth yn gwagu, ond i fod o'n dragwyddol yn llawn. Helpa ni o Dduw ein Tad, dwi'n gofyn i ti drwy nerth ysbryd glân, i ddisgyn arno ni, a drwy nerth ysbryd glân i'n cysuro ni yma y bore yma. Ac y byddwn ni hyd yn oed yng nghanol dryswch, yng nghanol yn diniweidrwydd yn gofyn pam, y bydd i di yn atgoffa ni. Dwi'n fugail i ti. Dwi isio bod yn fugail i ti. A dwi di rhoi yn hun drosta ti. Diolch i ti o dad. Diolch i ti mae bugail fel hyn wyt ti. Ydyn ni'n dod yn wylaidd iawn gar dyfrondi. Ac yn gofyn i ti am dri yna ni.
i dy ras di ddisgyn fel gwlyth arno ni, trwy nerth yr ysbryd glân, ac yn enw bendigedig Iesu ei hun. Amen.